Нобэ зимычэзу зэхуэс Адыгэ Хасэми идогъэкӏуэкӏыр. Абы теухуауэ сэ жысӏэнуращ, хьэщӏэхэми делегатхэми ди съездым нобэ къекӏуэлӏэн хуеящ делегату щиплӏрэ хыщӏрэ ирэ. Ди район псоми къабгъэдэкӏыу, Налшык къалэм къыбгъэдэкӏыу, Прохладнэм къыбгъэдэкӏыу, зы цӏыху Прохладнэм. Абы щыщу иджыпсту мис мы зэманым дызнэсам къекӏуэлӏар щищрэ блыщӏрэ тӏурэщ. Иджыри мандатный комиссэр мэлажьэри, цӏыхухэр къокӏуалӏэри, иужькӏэ мандатный комиссэм ди пащхьэ кърилъхьэнущ, адрей къекӏуэлӏахэми я бжыгъэр къыджиӏэнущ. Къедгъэблэгъахэм щыщу нобэ цӏыху блыщӏ щӏэсщ, абы ящыщщ нобэ лажьэ Адыгэ Хасэм еханэрей зэхуэсым хишыжахэм щыщу цӏыху бжыгъэ, Егъэн Ибрэхьим я пашэу. Ди ди зэӏущӏэр къызэӏутхынымкӏэ сыт хуэдэ унафэ тщӏын? Къызэӏутх хъуну? Нтӏэ, абы щыгъуэ ди зэӏущӏэр къызэӏудох икӏи къывжесӏэну сыхуейщ, абы ипкъ иткӏэ дэ ди делегатхэмрэ къедгъэблэгъахэм щынэмыщӏа мыбдежым адыгэ къулыкъущӏэу ди правительствэм щылажьэр, ди парламентым и унафэщӏхэр, и депутатхэр, адэкӏэ ди интеллигенцэм и лӏыкӏуэхэр зэрыщӏэсыр. Апхуэдэу ди къуэш балъкъэрхэм Малкъар аузым и лӏыкӏуэ Тэрч Балъкъ къэзакъхэм я унафэщӏ, бгырыс журтхэм я Тавуш центрым и тхьэмадэр къеблэгъауэ зэрыщытыр. Абы къинэмыщӏа нобэ дэ ди зэӏущӏэшхуэм хэтщ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ, и президент Акъбащ Борис, а Дунейпсо Адыгэ Хасэм и ревизионнэ комиссием и унафэщӏ Къуэдзокъуэ Анатолэ сымэ. Ди лэжьыгъэм къыпытщэн щхьэкӏэ кворум щыӏэщ. Лэжьыгъэм щӏэддзэнымкӏэ арэзы фыхъуащ. Иджы абы теухуауэ си гугъэмкӏэ псоми пӏалъэкӏэ тхылъ фӏыгъщи, Иужькӏэ мыбы и пӏэкӏэ мандат къыватыжынущ делегатхэм щӏэддзэну дызэарэзымкӏэ ӏэ фӏэтым ди гуапэщ. Хэт мыарэзы, хэт уи щхьитӏыр, апхуэдэ хэткъым. Мыбы мыхуэдэ ӏуэху япэ езгъэкӏуэкӏыращи, тхылъымпӏэм тӏэкӏу сеплъми къысхуэвгъэгъу, тӏэкӏу сыщыуэми къысхуэвгъэгъу. Телевидениемкӏэ илъэс тӏощӏрэ Пщӏырэ хъуауэ сыкъопсалъэри, си ӏуэхур абыкӏэ щынэхъ тыншщ мыбдежым нэхъри, абыкӏэ гукъеуэ ин схуэвмыщӏыну сыныволъэӏу. Дэ ди лэжьыгъэр адэкӏэ къыпытщэн щхьэкӏэ делъэӏуну сыхуейт ди муслъымэн диным и ӏуэхущӏапӏэм и тхьэмадэ, и имам Пщыхьэщӏэ Шафихь дыуэ дигъэщӏыну, духьэ дигъэщӏыну. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين Лъэпкъ махуэ хъун, нобэ ди зэхуэсыр Аллаху Тэхьэлам зэхуэс угъурлы ищӏ. Мис дэ ди пащхьэм итщ лъэпкъыр зэкъуэтмэ лъэщ жиӏэуи, дызэкъуэту мы илъэс мин бжыгъэщӏэ дызыхэбакъуэм, мы лӏэщӏыгъуэщӏэ дызыхэбакъуэм дыхэбэкъуэну Аллаху Тэхьэлам жиӏэ. Нобэ ди зэхуэсым дыгуфӏэу дызэхуэсащ, дыгуфӏэу, дызэхуэарэзыуэ, ди зэхуакум нэмыс хэлъу. Ди зэхуакум пщӏэ дэлъу мы ӏуэхур едгъэкӏуэкӏыу, лъэпкъым ифӏ къэзыхьын унафэрэ лъэпкъым и ӏуэхур дахэ зыщӏын ӏуэхурэ щекӏуэкӏауэ дызэбгрыкӏыжыну Аллаху Тэхьэлам жиӏи, Тхьэ лъапӏэр абыкӏэ дэӏэпыкъуэгъу къытхуэхъуну долъэӏури, Фатихьэ. Тхьэм уигъэпсэу. Ди лэжьыгъэр едгъэкӏуэкӏын щхьэкӏэ президиум хэтшын хуейщ. Абы и цӏыху бжыгъэмкӏэ сэ хуит сыкъэфщӏу щытмэ, нэгъуэщӏ гугъу езмыгъэхьу, ди оргкомитетым ищӏа унафэр дыгъуасэ мыбдежым дызэхэсащ район хасэхэм, къалэ хасэхэм я тхьэмадэхэри, абы къащта унафэр фи деж нэзгъэсым си гуапэщ. Нобэ Мыбы президиум къедгъэблэгъэну дыхуейщ ди район хасэхэм я тхьэмадэхэр, Бахъсэн район, Шапсыгъ Хьэсэн, Джылахъстэней, Ащхъуэт Ахъмэтхъан, Аруан район, Бэрэгъун Хьэшорэ, Дзэлыкъуэ район, Мысырджэн Муэед, Шэджэм район, Мэкъуауэ Башир, Шэрэдж район, Зэшэкӏу Суфэдин, Тырныауз къалэм щыщу щӏалэм и цӏэр сигу къигъэкӏыжмэ, си гуапэт. А? Муэед и унэцӏэр. Азубэч Муэед. Адэкӏэ ди дин управлением ӏуэхущӏапӏэм и имам Пщыхьэщӏэ Шэфихь, цӏыхубзхэм я союзым и тхьэмадэ Шорэ Рая, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Акъбащ Борис, ди правительствэм и унафэщӏыр щӏэсу пӏэрэ? Адэкӏэ къалэ администрацэм и унафэщӏ Берд Хьэзрэталий, Тэрч Балъкъ казачествэм и отделым и унафэщӏ Клевцов Михаил, Малкъар ауэзы Хасэм и тхьэмадэ Беппаев Суфян, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и вице-президент Сосналы Сулътӏан, Адыгэ Хасэм и тхьэмадэ Хьэтэжьыкъуэ Валерэ нобэ къэмыкӏуауэ жаӏащи, абы и пӏэкӏэ хуит дыкъэфщӏу щытмэ, Егъэн Ибрэхьим хыдогъэхьэ. Адэкӏэ ди республикэм и унафэщӏхэу Парламентым и палатэм и тхьэмадэ Нэхущ Заурбий, Правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэ Етхуанэ Дунейпсо Адыгэ Хасэр егъэкӏуэкӏынымкӏэ оргкомитетым и унафэщӏ Сэхъурокъуэ Хьэутий. Зыгуэр къытщыгъупща? Мис а, мис а жысӏа цӏыху тӏощӏрэ зыр ди лэжьыгъэр адэкӏэ къыпытщэн щхьэкӏэ президиумым фыкъыдогъэблагъэ. Ауэ абы ипэ къихуэу абыкӏэ фарэзыуэ щытмэ, а хэтшахэмкӏэ е зыгуэр щӏывгъужыну щытмэ, къыджефӏэмэ ди гуапэщ. Хэкӏпӏэ. Ну, оргкомитетым сэ сыхэтщи, сэркӏэ фарэзыми ари хыдогъэхьэ. Къысщыгъупщауэра? Нтӏэ, мис иджысту зи цӏэ къитӏуа ныбжьэгъухэр, ди тхьэ ди хасэм и унафэщӏхэр, район хасэм, къалэ хасэм, президиум къэкӏуэн папщӏэ фарэзыуэ щытмэ ӏэ дывгъэӏэт. Ари пэжым, Ефэнды Костя Нальчикым, Ефэнды Джылахъстэн Нальчикым и хасэм и тхьэмадэти, ар къысщыгъупщауэра сэ си гъусэу. Ари хэтщ. Оргкомитетым и тхьэмадэм и къуэдзэщ. Фыкъеблагъэ, ныбжьэгъухэр. Нобэрей ди зэхуэсым и пащхьэ къыщытщ дэ дедэӏуэн хуейуэ упщӏэ зыбжанэ абыхэм щыгъуазэ фысщӏым си гуапэщ. Япэрауэ, оргкомитетым и унафэщӏым и къэпсэлъэныгъэ адыгэ ӏуэху сыт тхузэфӏэкӏар, сыт тщӏэн хуейр жыӏэу мис апхуэдэу, кӏэщӏу жыпӏэу щытмэ, мис апхуэдэу фӏэтща. Етӏуанэу Адыгэ Хасэм и еханэ зэхуэсым и унафэхэм теухуауэ дэ ди юристхэм, Минюстым и лэжьакӏуэм е прокуратурэм и лэжьакӏуэхэм жаӏэм дедэӏуэн хуейуэ къыдолъытэ. Ещанэу Дунейпсо Адыгэ Хасэм етхуанэ конгрессыр егъэкӏуэкӏыным теухуауэ псалъэ еттынущ. Абы и оргкомитетым и унафэщӏ, ди правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ Сэхъурокъуэ Хьэутий. Адэкӏэ ди делегатхэм я къэпсэлъэныгъэхэр. Абы къинэмыщӏауэ, организационнэ упщӏэхэр. Абы щыщхэщ Адыгэ Хасэм и уставым зэхъуэкӏыныгъэ хэтлъхьэнухэм теухуар зы, Адыгэ Хасэм и хасащхьэр, совет жыхуаӏэр хэхыныр, Адыгэ Хасэм и тхьэмадэр хэхыныр, ревизионнэ комиссием хэтхэмрэ абы и унафэщӏымрэ хэхыныр, итӏанэ етхуанэ конгрессу Налшык мы мазэм и кӏэм де екӏуэкӏынум, Дунейпсо Адыгэ Хасэм и конгрессу Налшык щекӏуэкӏынум, и делегатхэр хэтхын къэгъэлъэгъуэн. Иужь дыдэу упщӏэ зэмылӏэужьыгъуэхэр, урысыбзэкӏэ жыпӏэу щытмэ, разное жыхуиӏэрэ. Абы а повесткэм теухуауэ хэт сыт хуэдэ зыгуэр щӏигъужыну, щӏэзыгъужыну щыӏэу щытмэ, псалъэр къывыдот. Микрофоныр мис мыбдеж щытщ. Щымыӏэу щытмэ, тӏэкӏу дыщыуащи, зэ ди щыуэныгъэр мы тхьэмадэхэм къызжамыӏэ щӏыкӏэ сэ зэзгъэзэхуэжыну сыхуейщи, ди общественнэ организацэу республикэм ди къуэшхэм ейуэ абы и унафэщӏу щыӏэхэм я цӏэр къыжысӏауэ си гугъэжкъыми, Данилова Светланэ, Клевцов Михаил, итӏанэ Малкъар АОЗ жыхуиӏэм и лӏыкӏуэ щӏэсу щытмэ, мы ди трибунэм къыдэкӏуеину долъэӏу. Уважаемые руководители общественных организаций, наши братья и сестры, я приношу свои глубокие извинения с тем, что я не назвал вас и не пригласил в президиум. Это у нас, значит, было заложено здесь. Просим подняться и занять свои места. Даниловой Светлане, представителю Малкар АОЗ и руководителю Терско-Малкинского отдела казачества. Да, здесь, да, я извиняюсь, Михаил Михайлович. Представителя Малкар АОЗ еще раз просим, если он в зале, подняться в президиум. Нтӏэ, мис мы иджыпсту къыжысӏа повесткэм теухуауэ арэзыхэм фи пӏалъэкӏэ къывата удостоверениехэр фӏэтыну сыкъыволъэӏу. Мыарэзы щыӏэ? Гуитӏщхьитӏ щыӏэ? Абы щыгъуэ. Псори зым къиӏэтауэ слъэгъуащ, арэзы хуэдэу щытщи, къыдощтэ. Ди лэжьыгъэм къыпытщэн щхьэкӏэ регламентым дытемыпсэлъыхьу хъунукъым. Мыпхуэдэу къыхыдолъхьэ дэ президиумым къыбгъэдэкӏыу, япэрей упщӏэмкӏэ сэ сыкъэпсэлъэнущ, фощӏэ, дакъикъэ тӏощӏ еттыну. Мащӏэ, тӏэкӏу мащӏэ хъумэ, къысхущӏывгъужынщ. Етӏуанэу, къэпсэлъэныгъэ щхьэхуэхэм дакъикъэ блырыплӏ. Зыгуэр щӏэупщӏэмэ е ӏуэху дашэ къыхилъхьэу щытмэ, е мыарэзыныгъэ гуэр иӏэу щытмэ, къэпсэлъэнумэ, дакъикъитӏ, дакъикъищ. Апхуэдэ щӏыкӏэкӏэ дэ ди съездыр, дэ ди зэхуэсыр сыхьэтитӏ, нэхъыбэ дыдэу сыхьэтитӏрэ ныкъуэкӏэ дыухыну апхуэдэу тфӏэтэрэзщ, къыддэфщту щытмэ. Абы зыгуэр хэфлъхьэну, зыгуэр дыщӏывгъужыну. Абы щыгъуэ сэ сыкъыволъэӏур фи пӏалъэкӏэ къывата мандатхэр къэфӏэтыну, фызэрарэзымкӏэ. Мыарэзы щыӏэ? Ефхьэхыж. Гуитӏщхьитӏ щыӏэ? Щыӏэкъым. Аращи, къыдощтэ. Адэкӏэ. Шыпхъэ псом япэ. Уи унэцӏэр къыджеӏэ. Сыжажэ. Сэ сфӏэкъабылу щытщ редакционный комиссие цӏыхуибгъу къыхэтхыну. А бжыгъэмкӏэ фарэзы? Фарэзыуэ щытмэ, мандатхэр лейуэ къэдмыӏэту, адэкӏэ персональнэу щытынщи, щхьэхуэ-щхьэхуэу я цӏэхэр къыжедгъэӏэнщи, итӏанэ зэуэ зэгъусэу къэтӏэтынщ хъунущ. Ар щхьэхуэ-щхьэхуэу я унэцӏэ я цӏэкӏэ. Джэрыджэ Арсен, Адыгэ псалъэ ди газетым и зам главный редактора. Къущхьэ Хъусен, представитель президента Российской Федерации по межнациональным вопросам. Мэзых Борис. Къытхуэвгъэгъунщ Мэзыхьэ Борис и щыкъуанэр лӏауэ нобэ къэкӏуэфакъыми, ар хэвудыжыну. Къардэн Мухьэмэд, ди Советская молодежь газет республиканскэм и главный редактор. Бэрэжь Бэрэсбий, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд, Щоджэн Вячеслав, Сэбаншы Розэ и Гъут ӏэдэм. Цӏыхуибгъу. Зыгуэр фымыцӏыху яхэт, а зи цӏэ жыӏахэм фымыцӏыхуу щытмэ къывжесӏэнщ хэту щытми. Нтӏэ, а бжыгъэмкӏэ фыщарэзыкӏэ, зи цӏэ жыӏахэмкӏэ фыщарэзыкӏэ мы ди мандат пӏалъэкӏэ къыдатар фарэзыуэ щытым фӏэтыну дыволъэӏу. Мыарэзы къыфхэт? Гуитӏщхьитӏ къыфхэт? Упсэу. Адэкӏэ. Ныбжьэгъухэ, мандатный комиссэм хыхьэну цӏыхуий предложенэу диӏэщ. Мы цӏыхуиймкӏэ арэзым аргуэру лейуэ ди ӏэр дымыӏэту фарэзыуэ си гугъэщи, адэкӏэ къедгъэджэнщ абы я цӏэхэми ӏэ тӏэтынщ. Ащхъуэт Ахьмэдхъан, тхьэмадэ Адыгэ Хасэм Терский район, Мурзэкъан Умар, депутат парламента, Бэрэгъун Хьэшорэ, Адыгэ Хасэ Урванскэ районым и тхьэмадэ. Балъкъэр Руслан, Мэремыкъуэ Валерэ, Гъут Хьэсэн, Къумыкъу Ӏэуес, Щхьэгъум Хьэсэн. А зи цӏэ къраӏуа щӏалэхэм щхьэкӏэ фарэзыуэ щытмэ, фи пӏалъэкӏэ къывата мандатхэр фӏэтыну сыкъыволъэӏу. Мыарэзы къыфхэт? Гуитӏщхьитӏ къывэт, къыфхэт, къыдощтэ. Упсэу. Адэкӏэ счетнэ комиссие хэтхын хуейщи, счетнэ комиссие си гугъэмкӏэ уэрэ. Налшык къалэм и хасэм и тхьэмадэ Ефэнды Джылахъстэн псалъэ идот. Япэрауэ, цӏыхуих хуэдиз хэтхмэ, тэмэм хъуну си гугъэ. Фыарэзы цӏыхуищымкӏэ? Абыкӏэ фыарэзыуэ щытмэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, а цӏыхухэм я цӏэм федаӏуэ. Ум Муртаз, Эрчэн Заремэ, Къардэн Мухьэдин, Ерижокъуэ Борис, Унащӏэ Муаед, Шэшэн Антонинэ. А зи цӏэ жыӏахэмкӏэ ныбжьэгъу лъапӏэ фыарэзыуэ щытмэ, мандатхэр къэдвгъэӏэт. Мыарэзы къыфхэт? Гуитӏщхьитӏ къыфхэт? Апхуэдэ слъагъу. Ерижокъуэ Борис. Хэт? Ерижокъуэр щыӏэкъыми, абы и пӏэкӏэ Бэч Хьэзрэӏил хэдгъэхьэну къыдолъэӏу Бахъсэн Хасэм и тхьэмадэ Шапсыгъ Хьэсэн. Абыкӏэ фыарэзы? Адэкӏэ ди секретариатым дыносыр, секретариатым хэтынухэм теухуауэ псалъэ хэт зиӏэр Горянка газетым и редактор нэхъыщхьэ Сэбаншы Розэ псалъэ идот. Секретариатым цӏыхуитху хэтхыну сфӏэкъабылу фи утыку изолъхьэ. Адэкӏэ сыкъеджэрэ? Нтӏэ, цӏыхуитхумкӏэ фыарэзыуэ щытмэ, Розэ делъэӏунщ абыхэм я цӏэр къыджиӏэну. Балъкъэр Маринэ, Налшыч больницэм и профсоюзым и унафэщӏ. Къэзанш Людмилэ, Адыгэ псалъэм и редактор. Махуэлӏ Майя, Зольский районым къабгъэдэкӏыу. Токъу Сарэ, Тэрчым делегацэм къахэкӏыу. Тащ Маринэ, Шэджэм районым и делегацэм къабгъэдэкӏыу. Упсэу, Розэ. Нтӏэ, мы Розэ къыжиӏа унэцӏэхэмкӏэ фыарэзыуэ щытмэ, ди мандатхэр, пӏалъэкӏэ ята мандатхэр дывгъэӏэт. Мыарэзы къыфхэт? Мыдэ Мысырджэным Махуэлӏ Майе сымаджэу къэтщ жери ар хэудыжын хуей а комиссием. Аращи, гуитӏщхьитӏ, мыарэзы гуитӏщхьитӏ къыфхэмыту щытмэ, нтӏэ, а зыр хэдгъэхьэзырымкӏэ фыарэзыщ. Фыарэзы. Лъэӏу диӏэщ адэкӏэ ди лэжьыгъэм къыпытщэн щхьэкӏэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ мандатнэ комиссием и лэжьыгъэм бгъэдыхьэну, редакционнэ комиссиери и лэжьыгъэм бгъэдыхьэну, секретариатри мис мыбдежым и тӏысыпӏэ иӏэщи абы къэкӏуэну, адэкӏэ счетнэ комиссиери и лэжьыгъэм хуэхьэзыру щытыну. Псалъэ иджысту фыарэзы абыкӏэ. Псалъэ иджысту изот оргкомитетым и унафэщӏым и къуэдзэ Ефэнды Джылахъстэн. Ди къуэшхэ, ди шыпхъу дахэхэ, пэщӏэдзэ зэгъэзэхуэн хуей ӏуэхугъуэхэр зэфӏэдгъэкӏа. Иджы дыщызэхуэса ӏуэхугъуэхэм яужь дихьэнущи, япэу программэ тщӏам ипкъ иткӏэ псалъэ изот. Ди оргкомитет нобэ зэхуэс, нобэрей зэхуэсыр зыгъэхьэзыра езыгъэкӏуэкӏынум и тхьэмадэ, и председатель, Адыгэ псалъэ газет псоми фӏыуэ тлъагъум и редактор нэхъыщхьэ, тхакӏуэ Мухьэмэд, Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд. Узогъэблагъэ трибунэм, Мухьэмэд. Сыныволъэӏу, иужькӏэ фыщӏемыгъуэжын щхьэкӏэ, мыдэ щым джэд джабэ жыхуаӏэм хуэдэу тӏэкӏу уэршэр щымыӏэу федэӏуэну. Микрофоныр хэмытуи дыкъэпсэлъэфынущ, ауэ нэхъ тынш хъун щхьэкӏэ. Ныбжьэгъу лъапӏэхэ, Хасэм, Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэр 1191 гъэм щӏидзауэ щытар, абы фыщыгъуазэщ. Абы лъандэрэ ди Адыгэ Хасэм гъуэгуанэшхуэ, гъуэгу гугъу, гъуэгу кӏыхь къикӏуат. ӏуэхугъуэ дахэ куэди къиӏэтащ, ӏуэхугъуэ дахэ куэди игъэзэщӏащ. Ди тхьэмадэхэм, ди унафэщӏхэм, ди лъэпкъым, дэ къыддэпсэу нэгъуэщӏ лъэпкъхэм дахэу япэ илъэсхэм ядэлэжьащ. Абы къаӏэта ӏуэху куэд нобэ дэ ди ӏэкӏэ дытеӏэбауэ, дгъэзэщӏауэ щытщ. Ауэ дэтхэнэ лэжьыгъэри зы щӏыпӏэ дей носи, носри, тӏэкӏу цӏыхур щезэшам дей зыщӏригъэшу мэхъу, тӏэкӏу хузэфӏэмыкӏыжу мэхъу, тӏэкӏу зыдэлэжьэн хуей, ӏуэху къыздищтэн хуей ди тхьэмадэхэм, унафэщӏхэм ядэмылажьэу мэхъу. Апхуэдэуи нобэ ди Адыгэ Хасэм къыщыщӏауэ дэ гу лъыдотэ. Нобэ апхуэдиз илъэс хъуауэ лажьэ Адыгейм я Хасэр зы илъэс дамыгъэхуауэ Джэрым Аслъэн, адэкӏэ Адыгейм и унафэщӏ нэгъуэщӏхэм конструктивная оппозицэ жыхуаӏэм хуэдэу зыхуейр ирагъащӏэу, зыхуейр кърагъащтэу, зыхуеймкӏэ зыдэӏэпыкъуу, зэчэнджэщыжу, нэхъыжьхэм я совет яӏыжу, Абыхэм жаӏар Джэрым деж щыпхагъэкӏыфу апхуэдэу щытщ. Апхуэдэ къабзэу Краснодар Адыгэ Хасэм абы и унафэщӏыр Тӏрахъуэ Энверщ. А илъэс бжыгъэм Кондратенкэ Николай а крайм я тхьэмадэм, Самойленкэ абы адыгэбзэ къабзэу ещӏэ, Къалэм и тхьэмадэхэм мыхэр къэзакъыу пӏэрэ, хьэмэ адыгэу пӏэрэ жыӏэу фӏыуэ зэрылъагъуу зыдэлажьэу апхуэдэу гу лъыттащ. Абыкӏэ мыбдежым щӏэс куэдым сэ пцӏы сагъэупсынукъым. Илъэситӏ ипэкӏэ Краснодар Дунейпсо Адыгэ Хасэм и зэӏущӏэ щекӏуэкӏам щыгъуэ ди нэкӏэ тлъэгъуащ Кондратенкэ и ӏуэхущӏапӏэм ахэр иригъэблагъэщ абыми дахэ дыдэу псалъэ дахэ къыжиӏащ. А махуэ бжыгъэ абдежым Дунейпсо Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэр щекӏуэкӏым щыгъуи, Кондратенки, Самойленки, Кубань Псыжь казачествэм и унафэщӏ Громоври зы махуэ жыхуиӏэм хуэдэу щӏэмыкӏыу икӏи Дунейпсо Адыгэ Хасэм дэлэжьащ, икӏи къыщыпсэлъащ, икӏи ди ди шхужьым бадзэ къытрамыгъэтӏысхьэ жыхуаӏэм хуэдэу апхуэдэу дыкъалъытащ. Уехъуэпсэну Уефыгъуэну фӏыкӏэ апхуэдэу щытщ Краснодар Адыгэ Хасэм и лэжьыгъэр я тхьэмадэхэм, я унафэщӏхэм зэрыдэлажьэ щӏыкӏэм уриплъу щытмэ. Мыдэкӏэ дыкъэӏэбэнщ абыми, Шэрджэс Хасэм дыкъэсынщи, шэрджэсхэм нобэ я ӏуэхур тӏэкӏу зыфӏэзэрыхьами, Тхьэм жиӏэу щытмэ, ар зэфӏэкӏынщ. ӏуэху куэд я щхьэм кърикӏуащ ди къуэш абы Къэрэшей-Шэрджэсым исхэм, ауэ абы ис адыгэхэм я хасэм, фэ фымыщӏэмэ къыбжызоӏэ, абы и унафэщӏыр Акъбащ Борисщ, нобэ Дунейпсо Адыгэ Хасэм и президентращи, тхьэмадэу Уэзы Анатолэ щытетам щыгъуи ар Хубиевым и зэманым щыгъуэ премьер-министру къулыкъур иӏыгъащ, нэгъуэщӏ адыгэ куэдми къулыкъушхуэ абы щаӏыгъам щыгъуэ, Адыгэ Хасэм и унафэщӏхэмрэ шэрджэс адыгэ лъэпкъым къыхэкӏа тхьэмадэхэмрэ зэдэлажьэу апхуэдэу гу ялъыттащ. Хасэмрэ ди унафэщӏхэмрэ щӏыздэмылажьэр, абы и щхьэусыгъуэр сэ зыгуэркӏэ кууэ сыщымыгъуазэу щытми, мыбы къэпсэлъэнухэм нэхъ щыгъуазэхэм жаӏэнщ, ауэ сэ сыщыгъуазэр зыщ, пщӏэ зыхуэтщӏ ди президент Кӏуэкӏуэ Валерэ мызэ, мытӏэ, мыщу Хасэм и тхьэмадэхэм захуигъэзащ, елъэӏуащ, Кхъа, Тхьэм щхьэкӏэ дыздэвгъэлажьэ, дызыфӏэвмыгъанэ, адыгэ ӏуэху здэдвгъащӏэ, жери. Ди президентым и пӏэм уитыну абы нэхъ гугъу ӏуэху сэ мы республикэм щыӏэу къэслъытэкъым, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, мыбы ис лъэпкъыу лъэпкъар зыгуригъэӏуэн хуейщ. Президентым езым и ӏуэхукӏэ, и дэлъкӏэ, Псалъэм папщӏэ, къезэгъкъым адыгэхэр къыхигъэщхьэхукӏыу мис мыуэдэ ӏуэху хузощӏэ жиӏэну, ауэ Хасэм хасащхьэ щиӏэкӏэ, Хасэм унафэщӏ щиӏэкӏэ конструктивная оппозицэ ущыту, президентым дей укӏуэрэ мис уэри Кӏуэкӏуэ и къуэ мис мыхуэдэ ӏуэхухэмкӏэ зыкъытщӏэбгъэкъуам ди гуапэтэм, уэри мыхуэдэ ӏуэхухэмкӏэ укъыддэӏэпыкъуам ди гуапэтэм. Илъэс бжыгъэ хъуауэ мобдежым Кавказ зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъ сыным Мывэжь гуэр халъхьауэ хэлъщи, мывэжьу зэрыжысӏэр къысхуэвгъэгъу, ар абдей илъэс минкӏэ хэлъми, мывэущ ар зэрыщытын щхьэ щытмэ, фэеплъ сын хъунукъым, адыгэр дызэгурымыӏуэу щытмэ. Мыбыкӏэ фыкъыддэӏэпыкъун хуейщ, жиӏэн хуейщ. Мыдэкӏэ нэхъ гъунэгъуу мом дей укъэӏэбэу щытмэ, Къэзанокъуэ Жэбагъы и фэеплъ сынри апхуэдэу илъэс дапщэ хъуауэ хэт. Адэкӏэ удэӏэбейуэ щытмэ, Абхъаз утым ди щӏалэ цӏыкӏуу цӏыху хыщӏым щӏигъу Абхъазым щыхэкӏуэдат, я псэр ягъэнати, абыхэм я мывэри щытщ. Ар а ӏуэхухэр щӏызэфӏэмыкӏыр сыт, а ӏуэхухэр щӏэмыхъур сыт? Дызэдэлажьэкъыми аращ. Дэ ди тхьэмадэхэм пщӏэ яхуэдмыщӏу щытмэ, ди щхьэм пщӏэ хуэдмыщӏыжуращ. Абы ипкъ иткӏэ иджыри зэ къыщӏэзгъужыну сыхуейт, сэ Адыгэ Хасэм мис нобэ мыбдежым дыкъыщӏыхьэн ипэкӏэ щӏалэ гуэрхэм сэ си цӏэкӏэ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд хуит ищӏауэ мыр ирагъэгуэшри, Хасэм и тхьэмадэхэмрэ Хьэтэжьыкъуэм и ӏэр щӏэлъу абы нэхъыжьу хэтхэмрэ я цӏэкӏэ тхылъымпӏэ гуэр ягуэшти, пэж куэду итщ, пцӏыи итщ. Пэжу итыр зэ а я ӏуэхур къызэрекӏуэкӏар хъунщ. Пцӏыуэ итыр зэ дызэрымыдэлажьэр абы, дызэрызэдэмылажьэр абы къыхэщкъым. Хьэрыпхэр къэрал тӏощӏрэ тӏурэ мэхъу. Хьэрып къэрал тӏощӏрэ тӏурэ хъур зэ нобэ зэрызэгурымыӏуэращ я ӏуэхур щӏэмыхъур. Псори мис а Крылов и баснем хуэдэу зыр уэгумкӏэ йокъу, зыр псымкӏэ йокъу, зыр щӏылъэмкӏэ йокъу. Хьэрып къэралхэр зэгурыӏуэмэ, къаруушхуэ иӏэнущ. Дэ хьэрып къэралхэм зыщӏедгъэщхьын щыӏэкъым, абыхэм щӏедгъэпщэни щыӏэкъым. Дызэрыхъур псори нобэ ди стат управлением зэрыжиӏамкӏэ 1700 хыщӏрэщ. Фӏыуэ дыхэхъуащ иужьрей илъэс пщыкӏузым, илъэсипщӏым, пщыкӏузым. Ауэ дэ къыддэплъей Шэрджэсым ис адыгэхэр 100 000 фӏэкӏа мыхъур. Дэ къыддэплъей Адыгейм ис адыгэхэр минищэрэ тӏощӏрэ фӏэкӏа мыхъуу нобэ псоми Масюк хуэдэ, ар сэ зи гугъу сщӏыр НТВ-м и журналистщ, Коновалова хуэдэ Адыгейм я Адыгэ Хасэ парламентым и депутатым къыдаудэкӏынтэкъым Къэбэрдейм ис адыгэхэм, Къэбэрдей-Балъкъэрым ис адыгэхэр дызэрыӏыгъыу щытамэ, процент тӏощӏрэ тӏурэ фӏэкӏа фымыхъуу мыпхуэдиз къулыкъу щхьэ фӏыгъ, мыпхуэдиз тепщэ щхьэ щывиӏэ Адыгейм жаӏэу. Ар апхуэдэу щӏыщытыр, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, фэ къывгуроӏуэ, абы сэ къытезгъэзэжынукъым, зэкъуэт жиӏар. Мис мыдей фӏэлъщ, лъэпкъыр зэкъуэтмэ, лъэщщ жери. Уэрей узэкъуэмыту щытмэ, зэкъуэшитӏ фӏэкӏа умыхъуу щытми, щыӏэкӏэ уимыӏэну, псэукӏэ уимыӏэну, дуней уимыӏэну. Нобэ сэ сигу къеуэу жызоӏэ, мы хасэм и пэщӏэдзэм щыгъуэ сэ мы тхылъымпӏэ нобэ мыбдежым зыбграгъэшам итщ Хьэфӏыцӏэ Мухьэмэд зэи хасэм хэмытауэ, къыздифшари дымыщӏэу къыкъуэхущ абыми, судым еттын хуейуэ фэ влэжьхэм теухуауэ мыбдежым утыкум къохьэ, жери. Игъащӏэм хасэ ӏуэхуи сызэрыхущӏэмыкъуари фощӏэ. Сэ си щхьэкӏэ си закъуэу сыкъапщтэмэ, сэ сызэгупсысыжу щыта, зыгуэру, зыгуэру къыфщымыхъу апхуэдэу жысӏэу щытми, сэ езыр си закъуэ хасэу зыкъэслъытэжу щыта, пэжым ухуейуэ щытмэ. Сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, адыгэм сэ адыгэм хуэлэжьэн щхьэкӏэ утыкум къиувэу кӏиин, гуэун, пыхьэн хуейкъым. А къэбгуэунур, къэпкӏияр, а жыпӏар пэжу щытмэ, етӏуанэ махуэм ӏуэхукӏэ укъагъуэтыжын хуей, ӏуэхукӏэ къыбдалъагъун хуей, ӏуэхукӏэ ар уи лъэпкъым ебгъэщӏэн хуей. Сэ псалъэм папщӏэ дунейм тетыр жысӏэрэ згъэзэщӏар зы шофт имыуасэу щытмэ, къысхуэвгъэгъу апхуэдэу зэрыжысӏэм щхьэ, зи адыгэм сыкъилъхуауэ адыгэм сыхуэлэжьэну сэ хьэкъыу къэслъытэжыркъым. Абы ипкъ иткӏэ дэ нобэ мыбдеж зыхуэсахэр зыфхузогъазэ абы теухуауэ, нобэ хасащхьи хахынущ, нобэ псалъэм папщӏэ зы нэгъуэщӏ нэгъуэщӏ ӏуэхукӏэ ди лэжьыгъэр дгъэзэну ди мурадщ. Япэ дыдэрауэ властымрэ адыгэмрэ дызэгурыӏуэу, район къэсыхункӏэ, къуажэ къэсыхункӏэ хасэм я лӏыкӏуэ щыӏэу. Мис Израилым я ӏуэхур зынэсар къывжысӏэн псалъэм папщӏэ. Нобэ Израилым адыгэ хасэу тӏу щыӏэщ, Рихьэнийрэ Кфар-Камэрэ. Уадэплъеину, уахуэгушхуэну, уефыгъуэну апхуэдэу щытщ. Япэрауэ, къуажитӏми илъэситӏ-щым ит сабийм деж къыщыщӏэдзауэ, нобэ зи дуней ехыжыгъуэ илъэс пщӏей, бгъущӏ, щэ ирикъуахэм нэсыхункӏэ адыгэбзэ зымыщӏэ зы цӏыху яхэткъым. Адыгэ хабзэ зымыщӏэ зы цӏыху яхэткъым. Я унэхэм адыгэ дамыгъэхэр тету, Нарт Сосрыкъуэ и фэеплъ сурэтхэр тету, зыхуэзауэ щытмэ, зэгурыӏуэу щытщ. Итӏанэ Израилым ахэр хуит къищӏауэ псалъэм папщӏэ, сура къэрал программэкӏэ адыгэбзэ ирагъаджэ. Абы ипкъ иткӏэ абы я адыгэ хасэр Иорданием щыӏэм хуэдэу, дыдей щыӏэм хуэдэу е нэгъуэщӏ къэралхэм щыӏэм хуэдэу адыгэ хасэ жиӏэмэ. жылагъуэ организацэу щыткъым, атӏэ къэралым иухуауэ администрацэура, къуажэм и администрацэ, къуажэм и унафэщӏхэура. Абы жаӏам зы цӏыхуи фӏэкӏкъым икӏи зочэнджэщ, я нэхъыжьыр я нэхъыжьщ, я нэхъыщӏэр я нэхъыщӏэщ, я курытхэр я курытщ. Абы ипкъ иткӏэ мы си пэщӏэдзэ псалъэр кӏыхь ӏей сщӏащ, ныбжьэгъухэр, къысхуэвгъэгъунщ. Дэ бэлыхь куэд дыхэтащ иужьрей илъэсым, илъэсрэ ныкъуэм. Сэ зи гугъу сщӏыр дигукӏэ, ди псэкӏэ. Мы Къэрэшей-Шэрджэсым нобэ щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэм хуэдэ, Шэшэным нобэ щекӏуэкӏ ӏуэхугъуэм хуэдэ мы Къэрэшей-Шэрджэсым къыщыхъурэ дунэхъум, жытӏэри. Ауэ фегупсыс къудей, зы делэ гуэр, ар адыгэ дыдэу хъун, къыщӏэкӏынкӏи хъун, ар къэрэшейуэ къыщӏэкӏын, ар нэгъуэщӏ лъэпкъкӏи къыщӏэкӏынкӏи хъун. Моуэ къызфӏимыӏуэху хуэдэ абдежым зыхуэсауэ утыкум ит адыгэ къомым зы граната хидзу щытмэ, мобыхэм къытхэдзащ ар зыхэлъэдэжу щытмэ, зауэ хъуащ, абы ӏэмал имыӏэу адыгэр хэлъэдэнущ, абы ӏэмал имыӏэу нэгъуэщӏ ди къуэш къыдбгъэдэсхэри хэлъэдэнущ. Аргуэру зы зауэ, аргуэру зы лъыгъажэ. Илъэс минкӏэ иджыри Шэшэныр псэуауэ щытмэ, Шэшэным нобэ а и лъэпкъыр зауэ хуэзыша унафэщӏхэм къахуэгъункъым, абы нобэ я лъэпкъым и купщӏэм, и жылэм, и и и нэхъ цӏыху дахэхэм, сэ зи гугъу сщӏыр ныбжькӏэ, бэгъуэн хуейуэ, лъэпкъыр ягъэкӏуэтэн хуейуэ абы къащыщӏахэм хуэдэ зыгуэр дэ къытщыщӏу щытмэ, Алыхьым жимыӏэкӏэ. Абы ипкъ иткӏэ дэ дызэрыт Зэманым щапхъэ къэдгъэлъагъуэу увыпӏэ диувэн хуейуэ апхуэдэу щытщ. Илъэсищэ куэдкӏэ зэгурыӏуэу, зэш хуэдэу зыбгъэдэта лъэпкъхэр мис щапхъэ къэсхьынщ нобэ. Хэт и гугъэнт? Зауэм ипэкӏэ зы кинофильм гуэр щыӏащ, Зэныбжьэгъухэр жери, Друзья жери. Абы фэ фщӏэн хуейщ нобэ сурэтыщӏ цӏэрыӏуэ Шемякин Къардэн Михаил и анэ Предтеченскэр роль нэхъыщхьэм ящыщ зым хэтар. Нтӏэ, мис абдежым ауэ, ауэ къызэрыгуэкӏыу зы зы шэшэн, зы ингуш лэжьакӏуэрэ зы осетин лэжьакӏуэрэ зыщыхьауэрат. Иужькӏэ а зэрызыщыхьар махуэ бжыгъэкӏэ яхуэгъэувыӏакъым. Мис апхуэдэу зэрызэгурымыӏуэм, зэкъуэшыгъэ зэрызэрамышым ипкъ иткӏэ мис мы ди деж къыщыхъуауэ щытащ Мышкъыш, Ингуш, Осетин зауэр, фыщыгъуазэщ. Мыдэкӏэ ди къуэшхэмрэ абхъазхэмрэ куржыхэмрэ я зэхуакум, азербайджанхэмрэ ермэлыхэмрэ щӏакхъуэ щӏакӏуэ кӏапэ зэтетехьащ. Дэ Ди тэмакъ кӏыхьыгъэм и фӏыгъэкӏэ, ди унафэщӏхэм я тэмакъ кӏыхьыгъэм и фӏыгъэкӏэ Алыхьым дыкъихъумащ икӏи дыщыгугъынщ дяпэкӏэ ди зэхуакум апхуэдэ фейцеягъэ, апхуэдэ мыхъумыщӏагъэ къыдэмыхуэну. Адыгэм нобэ дэ къыддэплъейуэ мы Кавказым исыр куэдщ. Лъэпкъ псори къыддоплъей. Япэм адыгэпщхэм илъэс мин, щитху, щищ, щиплӏ сэ тхыдэм щыгъуазэ фысщӏынуракъым, ауэ лъэпкъ псорим дэ щынэмыщӏа лъэпкъ псори зыгурыдгъэӏуэжу щытащ Кавказым. Ди адыгэ хабзэм теухуауэ, ди адыгэ хьэл-щэным теухуауэ мыдежым щӏэсхэм фымыщӏэнкӏи хъунущ, шэшэн щӏалэ иджыблагъэ ди Эльфа жыхуиӏэ тхылъ тедзапӏэм тхылъ къыщыдигъэкӏат. Адыгэ хабзэр, нэмысыр шэшэн ӏуэрыӏуатэм къызэрыхэщыр жери. Апхуэдэ къабзэу балъкъэр ди къуэшхэми пцӏы дагъэупсынкъым, абыхэми я ӏуэрыӏуатэм хэтщ адыгэ нэмысыр, адыгэ бзылъхугъэр, адыгэ хъулъхугъэр, адыгэпщым и лӏыгъэмрэ и зэфӏэкӏымрэ къигъэлъагъуэу. Апхуэдэ къабзэу мис осетинхэм я ӏуэрыӏуатэм сэ куэдрэ осетин ныбжьэгъу куэд сиӏэщи, сахуозэри апхуэдэ дыдэу къыщыхощ. Нобэ апхуэдэ щытыкӏэ дэ дизыгъэува, сэ зи гугъу сщӏыр мис апхуэдэ дахэ дэ къытхуэзгъэна ди нэхъыжьхэм, ди лӏахэм, лӏэщӏыгъуэкӏэ псэуауэ ди бзэ дахэмрэ, ди адыгэ хабзэмрэ, ди нэмысымрэ, ди бзэмрэ къыдэзытахэм депцӏыжу щытмэ, мыбдежым лъэпкъ зэрыукӏ щытщӏу щытмэ, мыбдежым цӏыху бжыгъэкӏэ мор тхьэмадэщи хасэм хэдзын хуейщ, мор университетым и профессорым хуэдэу фийкъыми, дэ жытӏэм хуэдэу псалъэкъыми, дэ жытӏэм хуэдэу гупсысэкъыми жытӏэу ар хасэм хэддзыжу щытмэ, дэ пщӏэ щхьэ диӏэну ди гугъэу щытмэ, ӏейуэ дыкъопцӏэ. Абы ипкъ иткӏэ нобэ.